السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne YouTube تاعكم DZ Cars Motivation. اليوم عندنا une vidéo très spéciale، on a la chance، عندنا une 208 GTI BPS by Peugeot Sport. Voilà, elle est magnifique, sportive, élégante. مون وين غادي تركب؟ 208 GTI. عبدو، اش غادي نديرو اليوم؟ راك تشوف ال sujet تاعنا اليوم. العالمية. GTI، mais pas n'importe quelle GTI، BPS، La Peugeot 208 GTI BPS, la première Peugeot Sport qui a récupéré l'appellation GTI. كي نشوفوها من النظرة الأولى غادي تبان une 208 GTI normale. Après quelques secondes غادي تحس باللي كاين صوالح زيادة côté esthétique تاع السيارة avec les petits rajouts en plastique sur les côtés اللي يعطوها un nouveau style. واذا نتمعنوا مليح في les détails نزيدو نكتشفوا les nouvelles jantes en 18 pouces et les freins شويه كبار على تاع GTI، c'est normal، c'est des Brembo. سيارة ممتعة لحد أقصى في القيادة تاعها et comment، avec 200 chevaux et 8 de plus pour cette version et 300 Nm de couple، elle vous donnera les sensations اللي راكم تحوسوا عليهم. À l'intérieur، on a de très beaux sièges baquets qui nous confirment sa sportivité et un petit volant، je suppose، pour avoir une bonne prise en main. Alors, sa tenue de route، rien à dire. لاصقة في le goudron avec les pneus Michelin Pilot et une suspension قاصحة، freinage Brembo، de quoi vous donner confiance pour un freinage tardif dans l'entrée de virage et un différentiel autobloquant Torsen اللي يتحكم bien في la motricité des roues avant اللي يعطيها une meilleure sortie de virage في conduite sportive. ما نزيدش عليكم بزاف ونخليكم تتمتعوا مع la vidéo. Alors اليوم معنا يونس. يونس خويا، مرحبا بك في la chaîne YouTube. الله يسلمك. يا صاحبي، اليوم جبت لنا une 208 GTI BPS. واه، ما كاش منهم بزاف، donc عندنا la chance اليوم وعندكم la chance نتوما les abonnés. واه voilà، هذه راهي fan. ياك fan تاع la page. وصرات لنا لقطه ديك خطره تاع bon الوهارنا يعرفوها وين يضربوا البغري ولا تاي طريق ما دار. فت عليها، كنت مع صاحبي عزيز que je salue، donc شفت la 208 هادي، قلت له واو، قلت له 208 GTI كحله شابه. هودنا البحر تحتها، دخلت la messagerie تاع انستغرام، لقيتك دازني لي message، قلت لك par hasard ما راكش تاكل البغري الفوقه. Donc voilà ششرا 208 GTI BPS by Peugeot Sport. علاش by Peugeot Sport وكيفاش وش فيها وكاع؟ Donc شويه نقصروا على l'aspect technique، mais il faut préciser que عندنا la chance اليوم باش نفوتوا هاد la voiture في la chaîne YouTube parce que قلال، ما كاش منهم بزاف. كاين 208 GTI mais by Peugeot Sport. قلال. واه قلال. Parce que 2014 هكا 16 هو. واه voilà، donc نتايا قلت لي هذه c'est la première sportive تاعك. واه، l'auto الاولى sport. كانت عندك ايبيزا قبل هذه. والله هاي بليس، لا هاي بليس. بدلتها بهذه. كيفاش تبانت لك على une sportive؟ والله انا كانت في قلبي واه؟ 208 اها. Line، كي شفت هذه قلت ما نراطيش. ياك. ما تراطي، ها ولا شغل ما تلقاش كيما نقولوا l'auto كيما نقولوا sport بهاد السومه. OK، سما خلصتها بسومه شابه. واه. واه، surtout حبه كيما هذه BPS قليله بالبزاف. كانت في خاطرك سما 208 GT Line. واه. يجي فيها 110 chevaux. واه. مليحه هذيك حتى 208 GT Line، راهي شويه قليله، ما كاش منها بزاف. بصح ديزل. واه. هذه économique. تسمى واه. واه، 110 chevaux مليحه، كاين le punch شويه في الموتور. بصح différence كبيره. Mais هنايا رانا في niveau كاع واحد اخر. Donc voilà، elle est noire. تشوفوا l'avant تاعها، كنت تشوفوها في الطريق كيفاش تتمشى، شغل عندها une bonne pose في الطريق، عريضة وعريضه. هذه دوك نهضروا عليها شوية هكا parce que même les trains avant arrière ماشي كيما تاع 208 GTI normal، واه مبدلين. donc نضربوا دوره نحكوا على l'aspect extérieur تاعها، l'avant. voilà، عندك بيجو هنايا بالاحمر، هذه d'origine تاعها، واه بالاحمر هنايا la petite lame. عندنا هنايا la calandre محلوله، هنا عندنا les LED xénon، نقطة شابه هذه. les jantes noires 18 pouces، les freins Brembo، oui فيها des freins Brembo. ما عندكش بزاف ملي جبتها؟ ربي ماش لعك شهر. ياك؟ 3 تاع السيمانات. وبديت تحفظها شوية ولا؟ اه، في الطريق c'est bon. ياك؟ بديت شوية تقدر. النهار الاول. انت قلت لي الساعة تنقص. واه. ها. 160 كات تكون هكا، 160 تكون cinquième ولا شغل تحس بها هكا تبولط. ياك، parce que علاش؟ la suspension rigide تاعها قاصحه، و elle est plus rigide que تاع la 208 GTI normale. واه une petite bombinette، يعجبوني هاد les petits rajouts هادو، واه. فيها واه. d'origine تاع ميشلان. d'origine Michelin، اه OK، parce que on précise هادي شحال ماشيه؟ ماشي ماشية بزاف. ماشي même pas 50 000. même pas 50 000. donc voilà، كلش راه فيها stock d'origine، بهاد les élargissements هادو عطوها un look شباب، الا عطوها un look large imposant في الطريق. les bas de caisse aussi شغل une lame، لقطة شابه هنايا، genre la lame ماشي كاملة هنايا لداخله. voilà la touche، la différence هنايا تلقاو la 208 GTI مكتوبه. يكون فيها 200 chevaux. هذه فيها 208. هذه BPS اسمين BY Peugeot Sport، فيها 208 chevaux من 2016، وهو تجي GT تجي 200 chevaux. voilà، تلقاو هنايا ال BPS كاتبين Peugeot Sport. فيها بزاف صوالح زياده، surtout ال côté performance تاعها. voilà l'arrière تاعها، la 208 عند d'origine de série عندها ال design تاعها extérieur شباب، alors que là une sportive فيها صوالح زياده، يعطوها un charme تاع GT. واه، un charme beaucoup plus beau que la voiture de série 208. Le sigle GTI. Les doubles sorties en inox. Sortie غير تماك. بصح اللي ما يعرفهاش genre يحقرك في واه، يحقرك مع noir وكاع ما تبانش زعما. parce que علاه يحسبها GT Line؟ parce que جاية في l'avant تشوفها تحسبها GT Line. واه، اللي ما داخلش بزاف ال domaine تاع les voitures de sport وكاع يحسب GT Line، بصح شغل كي يسمع الحس يبدا بصح كي تهود rapport، كي تهود rapport تولي عقلية واحدة اخرى. surtout في ال dos d'âne. واه، voilà l'intérieur تاعها يعجبني بزاف صاحبي. alors là كون كومباروها مع Renault Sport، Peugeot Sport شاشرة يحصلها بزاف l'intérieur. نزيدك حاجه، 2016 وكاع كاين يجي فيها toit، قلعوا لها toit parce que يزيد في البوا تاع l'auto. اه OK. كاين اللي يجي فيها toit 2014 2015 يجي فيها، هذه ما يجيش فيها parce que ال toit. les voitures de sport العدو تاعهم le poids. parce que كاع ال toit يزيدهم في البوا، قلعوه. ودروك راني نشوف، ما شعره ما ننسى هاد le détail يعجبني بزاف، كاين واحد l'affaissement هنايا، مش عارف لا يبان لكم، واه شغل هاد le côté طالع على هاد le côté، تبان لي من l'arrière يبان غاية. ال béquet بزاف بزاف شباب، شوف فيها un dessin، شوفوا les courbes هكا، voilà voilà راه تبان شغل كاين un affaissement في الوسط. جاي في الوسط داخله. واه، côté esthétique بزاف شباب، و je pense مع la résistance مع الريح وكاع عندها un rôle aérodynamique. donc l'intérieur تاعها بزاف شباب ششره. donc هذه la concurrente تاعها عند Renault c'est la Clio 4 RS. واه، Clio 4 RS. واه، الا نكومباروهم من الداخل ششره rien à voir. la 208 GT الكراسة تاعها يجو normal، هادو فيها siège baquet. Siège baquet تاعها ششره، واه فيه l'Alcantara وكاع، بزاف بزاف شابين، وجايين شغل معمرين كيما راكم تشوفوا، شغل ماشي رقاق ولا، donc جايين confortables. Le dessin تاعهم بزاف شباب. عندنا الروج هنايا، Peugeot Sport هنايا. Siège baquet, on va dire كاع شا كاين. Même هنايا في ال garniture تاع les portes, les surpiqûres بالاحمر. هنايا هنا le rappel تاني ب le rouge. لا، الله يبارك. Le tableau de bord تاعها c'est en cuir. Ouais, cuir. C'est en cuir, ouais, magnifique. Surpiqûres هنا تاني بالروج. راه فيها المفتاح، شو المفتاح؟ نعم، هذيك في الشعله شفتها تاع sport. واه، l'écran هنايا نوضوها، بسم الله. عندنا le volant غير صغيره. منصف، تشوف le volant شحال شباب، le volant تاعها بزاف شباب صاحبي. واه، جي rythme. واه، جي rythme صغير. و le sigle هنايا GTI باه صغير parce que c'est une voiture de sport، سما باش le braquage ما يطولش بزاف. Le rappel هنايا ب le rouge، vraiment فيها maintien بزاف بزاف شباب. L'intérieur كيما قلت لكم bien détaillé, rien à voir مع la Clio 4 RS. كيما كتشوفوا les détails هنايا بزاف، le design بزاف شباب، le pommeau تاعها بزاف شباب بالروج هنايا. Vraiment un intérieur bien fait, bien travaillé, bien détaillé. تسمى même في ال quotidien، خلينا من ال côté sportif، تحس روحك في l'auto شابه من الداخل، زعما تعمر العين. مريح غايه. واه، تعمر العين. Trajet طول بها. واه، confortable في الطريق ياك يا مستغانم. Les sièges تاعها confortables، يجوا معمرين غايه. ما معاك. دوك نسيوها في الطريق ثاني ياك. شغل تلاغي معاها. واه. Alors دروك رانا في VPS 208 chevaux، 8 عواد زياده على la 208 GTI normale. C'est 300 newton-mètres de couple صاحبيه، وعندها ثاني 30 newton-mètres de couple زياده على 208 GTI normale. عندنا aussi les freins Brembo، وعندنا aussi les trains roulants avant, arrière, ils ont été élargis. Donc عندنا une tenue de route خاطي avec la 208 GTI normale. Alors que la 208 GTI normale تتمشى غاية. واه، donc هذه عطاوها un nouveau souffle côté sportif. Mais la plus grosse différence, c'est différentiel Torsen. Voilà، باش ما ننساش l'autobloquant différentiel Torsen، معروف Torsen la marque هذه باللي très performante. ها ما نضيعوش الوقت، نديرو petit essai routier. ها نسيو l'accélération تاعها، نديرو départ arrêté. Ouais, vas-y. ما راك تحكم والو. Vraiment الله يبارك. شتا le passage de rapport. حسيت انا شغل طرفك l'arrière يتعبط. C'est le passage de rapport تاعها و 300 newton-mètres de couple صاحبيه، le turbo très performant. ما عندكش le lag هذاك، شغل ما كانش puissance ومن بعد كاين بزاف la puissance، genre la puissance اللي كاينه تحت كاينه الفوق. Vraiment accélération ما تقولش كاع بلي راك راكب في 208 chevaux. Vraiment je pense que c'est le rapport poids puissance تاعها qui fait que les 208 chevaux هادوك يمدوا لها رشاقه مليحه في l'accélération. سيوها شويه في ال virage، le mordant تاع le freinage شنو il est impressionnant. Voilà, une petite glissade. كملت. Je pense jamais ال ceinture شدتني كاع كيما هاك. ياك شفت malgré l'arrière تاعها في ال virage شغل يجليسي شويه، mais تقعد stable، شغل ما تهبلش اللوطو. ما كاش sous-virage. Non, c'est pas une voiture qui sous-vire. شفت les essais تاعها من عند les pilotes. Classique. ساعات لك الهضره. Voilà, on sent l'autobloquant يحكمها. الصوتي نقص. L'arrière تاعها. Voilà, mais elle est stable. انا je pense que كاع هادشي c'est على جال ال différentiel اللي دايرينه، parce que Torsen. Magnifique tenue de route. واو. Direct pris confiance فيها. تعطيك confiance شابه. Elle est magnifique, hein. Et يهضر la position de conduite. La position de conduite, je dirais que راني شويه طالع، je sais pas نبقى نزيد نهود الكرسي. و est-ce que راك تشوف غايا parce que هما يهضروا بزاف على ال compteur وكلش، est-ce que بزاف bon دروك. Est-ce que انت راه جايك problème? Je pense que c'est une question تاع الطول تاع الطول تاع البنادم، اللي يكون يسوق. دروك ال compteur راه يبان لي normal، دروك ال compteur راه يبان لي normal. Position de conduite confortable, le siège bas يشد كاع شكاين. اه، عندها un siège. Voilà. واو. C'était l'essai تاع la 208 GTI BPS. C'était magnifique, c'était intense, malgré que les virages ما كانش بزاف. Alors, Quelques épingles. Quelques épingles, mais Waouh. Ouais, c'était le wow, voilà. شفت في هذاك le moment genre l'arrière تاعها يشاسي، بصح الشواله قاعده. قاعده stable. واه، قاعده stable. هذاك يشاسي c'est pour يزيد لك في la rotation. واه، فيها stop and start. Stop and start. Ouais, فيها stop and start، كي حبس دروك حبست وحدها، كي راك عاود كسيريت عاود ناضت. ريماركيت باللي حبست وحدها قبيله. واه، voilà, donc l'arrière تاعها يشاس، بصح شواله l'auto ما تهبلش، تقعد bien stable même في les grandes courbes. شد la courbe الطويله هذيك، elle est collée au sol. Bah, les Michelin d'origine تاعها صاحبي. اه ouais, les Michelin Pilot. واه، le freinage شراو le freinage شتا بزاف. شوف، راك تجري، راك genre c'est bon، راك في راسك تجري بزاف، تقول l'auto ما غاديش تحبس، تفريني، عندها mordant magnifique. C'est Brembo. La tenue de route في les virages لاصقه. شت حسيت l'autobloquant كي اكسيليريت شويه، شغل بغات تسوفيري، سوفيرات شغل légèrement. C'est une traction, c'est la tradition, mais l'autobloquant, boum، بعد يردها في la ligne droite. C'est une bonne petite sportive. Comparé à la Clio 4 RS اللي déjà سوقتها نتاعي. اللي déjà سوقتها، je pense que هذه elle est plus fun. Plus fun. Plus fun, je sais pas, حسيت عندها plus de tenue de route. وما تنساش باللي la deux الاخر، la Clio 4، نهار اللي سيتها، الكودرون هذاك la qualité تاع عيانه على هذا البلاصه اللي رانا فيها شاشة اليوم. الكودرون بزاف شباب، راك شفت كي كانت لاصقه دروك. انا pour moi في l'auto، الحاجه اللي كي تكون مليحه، presque كاع l'auto تكون مليحه، c'est la distribution تاع la puissance تاع la l'auto. Puissance, واه، voilà. Vu que هنا عندنا un Torsen، تما ça y est يعرف كيفاش يبعث لك la puissance. تما ça y est déjà مين تسوق تحس روحك باللي راك safe، راك en sécurité، ما تخافش. تشرو Confiance. الا راكم باغيين تشرو une 208 GTI BPS by Peugeot Sport، الا لقيتوها قليله بزاف. Vraiment, c'est la voiture, c'est la petite sportive à acheter. Une voiture très fun, très plaisante à conduire. Je pense même au quotidien, تكون confortable. Hein? Ouais. Même si قلنا confortable et tout. Les sièges bas تاعها شغل معمرين غايه. و la position de conduite تعطيك confiance مليحه، même كي تبوسيها، l'accélération و le freinage يعطيك confiance غايه باش تفريني retard في l'entrée de virage. C'est comme ça, c'est ça la conduite sportive صاحبي. Sortie de virage صاحبي، راك شت. واه، تحكم. Vraiment. Elle suit la ligne. Voilà, le sous-virage, vraiment l'autobloquant ما يخليهاش كاع تسوفيري، même شفتها l'arrière تاعها راح تحس شويه. même survirات هذاك ماشي. واه، survirات شويه واه عليها. survirات شويه. Mais قاعده stable. واه. شغل elle danse. C'est une voiture, je pense que بالخف تحفظها et tout, très fun. تزهيك، voilà le mot، تزهيك غايه. C'est le mot. اه، c'était bien صاحبي. voilà، مولاها غير يقول لي لا عجباتك ولا لا. Donc شاشرا، je dis à la prochaine vidéo. J'espère عجبتكم هاد la vidéo، كانت ليه ليه بصح ولا efficace. انا نبغيها كنسيي les voitures de sport et c'est خفيف ظريف mais efficace. Voilà, à la prochaine vidéo. Partagez هاد la vidéo شاشرا، ديروا لنا j'aime, le pouce, c'est très important، و j'espère تعجبكم. تهلاو في رواحكم.